Hannde yiɗi yewtugol ɗo seeɗa fii meɗen enen, ɓiɗɗo Aadama on, al insaan. Insaan, bi maanaa ɓiɗɗo Aadama. Ko hombo woni mo, ko hombo woni en enen? Honɗum e sabbiɗen? Ko waɗi non, e fii ɓiɗɗo Aadama on, ko wiyetee al insaanu, wiyetee français l'être humain. L'être humain. Neɗɗanke. Al insaan. Fii muuɗum hino mawni e nguu tageefu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndaaree hay aayeeje arane ɗen adiiɗe tippaade hoore Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Allah yewti fii tageefu ngun fof, o sappi, o tentini ɓiɗɗo Aadama on, neɗɗanke, l'homme. اقرأ باسم ربك الذي خلق. Janngu, fuɗɗora innde Jooma maaɗa on tagu. Ko ɗum waɗi si joomiraaɓe gannde holli wonndema fii ko seedintini mawnugol fii ko wiyetee ganndal kon. Ko tawi kon deftere jogiinde simooje 114, aayeeje guluuji, hisbaaji 10, jusuuji 10 kadi, si tawii aayeeje arane adiiɗe tippagol ɗen, ko ɗe yewti ko fii ganndal, no tinnini fii ganndal hino mawni. اقرأ باسم ربك الذي خلق. Janngu, fuɗɗoroɗaa jannde nden, yani wi'u bismillah, non jannga. Ko ɗum woni maana. On tagu. Ko faandaa khalaqa on, ko kala ko o tagi, kala ko tagaa kon fof no naati e nder khalaqa. Ko Allah tagi kon fof naati e on kalima khalaqa. Ene, ɓiɗɗo Aadama on jeyaaka e ko Allah tagi kon? Ɓiɗɗo Aadama on hino tawaa e ko Allah tagi kon ka. Kono o wi'i, "خلق الإنسان." خلق الإنسان. On taguɗo neɗɗanke. E hoore ko o haali fii ko o tagi kon fow ɓaawo, o wi'i taguɗo neɗɗanke. No tindini mawnugol fiyaake oo ɗoo neɗɗanke e nder nguya tageefu luttungu ka. No wayi ko Suuratul Faatiha wonani Qur'aana kon. Qur'aana ko Faatiha ko Qur'aana. Kono place Faatiha on ka Qur'aana, Ceerno en, no hecci kala ko wiyetee simoore e aaya wonɗo e nder Qur'aana, place Faatiha. Ko ɗum waɗi nde Allah yewtunoo fii Qur'aanaare nden haa gasi, o wowli fii Faatiha. Tawi kadi wurin ko Faatiha taw adii wowlude taw, so wowli fii mayre. Allah daali, "ولقد آتيناك سبعا من المثاني." Ko Faatiha non, non so wi والقرآن العظيم. سبعا من المثاني. Na Faatiha? Faatiha. Ko Faatiha, باتفاق العلماء. باتفاق العلماء. Allah daali, "ولقد آتيناك," gomɗii men okkii ma, "سبعا من المثاني," Suuratul Faatiha. Men okkii ma Suuratul Faatiha, yo Muhammad. "والقرآن العظيم," men okkii ma kadi Qur'aanaare mawnde nde. Non wa si tawi Faatiha ko feere, Qur'aana ko feere ka. Ko non wayiɗaa kadi khalaqa haa gasi wi'i kadi خلق الإنسان kadi. Seke ko ko neɗɗanke on woni kon e nguu ɗoo tageefu ngu Allah tagi kon fow, ko ɗum waɗi si ngon hertinaango arani neɗɗanke on ɗon. خلق الإنسان, on taguɗo neɗɗanke, من علق, immorde e heɗɗere ƴiiƴan. اقرأ, janngu, وربك الأكرم. Janngu, وربك الأكرم. E maana, oo ɗoo ɓiɗɗo Aadama, kalimatu اقرأ وربك الأكرم no waawi addude maanaaji buy. Maanaa go'o, ko wondema e kanko bajjo seniiɗo oo, ko o anndorta ko janngugol ngol. Si tawii non o anndaama, kono anndirɗaa Alla woo anndirtaa ko o mawni kon, ko fii makko hawnii hurɓinii kon. Ko ɗun non waɗi si no firiree nii, Iqra, janngu. Iqra, kori janngu. Iqra, janngu yo. Ko waɗi non ko si a janngii, si anndaa wa rabbukal akram, ko jooma maa ɓuri mawnude. Mata so faami moƴƴa. Si a janngaali, a anndataa ko jooma maa ɓuri mawnude. A sikkay ko Donald Trump. Si a janngaali tun, a muutaaki, mutuɗaa e nder ganndal aqiida, ganndal tawhid, ganndal diina kan, a waawataa anndude ko haa honto jooma maaɗa mawni. Kono janngirɗaa o anndirtaa ko jooma maaɗa mawni. An o neɗɗanke kadi mo Allah subhanahu wa ta'ala tagi, teddini kadi. Waɗan maa kala ko waɗan maa kon, waɗanɗo ma ngal teddungal on ɓuri mawnude. Kon kadi ɓuri haanaa mawnude. Iqra wa rabbukal akram. Alladhi allama bil qalami. Allama al insana kadi. Ndaare e aaya tippiiɗo gooto, combien de fois kalimatu insana ari e aayeeje adiiɗe tippaade ɗen? Ko ɗee ɗoo aayeeje adii tippaade. Kono fuu muuɗum lannoode aaya kala mo fokkitande wo tagaaɗo on hino nder ton. Khalaqal insana fii makko wowlaama. Allama bil qalam, allama al insana fii makko wowlaama. Allama al insana ma lam ya'lam fii makko wowlaama. Kalla innal insana kadi fii makko wowlaama kadi. Ɗo sikka ɗum ko nii tun. Kaa ko ɗee ɗoo adii tippaade. Ko ɗee ɗoo adii tippaade, kono fii makko no wowleede. Kanko ɓiɗɗo Adama on. Ko waɗi e men kon e ko wonɗen kon, hino ɓangini mu'jisa makko on kanko Alla tigi. Nde mo wowla fii kaawisaaji moolanaaɗi, ɗi o tagitaa fii majji no hawni, wano wa kammuule, wano wa leyɗeele. O wowla ɗon fii neɗɗanke. Allah subhanahu wa ta'ala o daali, "Wa fil ardi ayatun lil muqinin." O wi'i, "Wa fi anfusikum" kadi ka, "Afala tubsirun." Ko seri aayeeje arɗe ka suratu Zariyat, ka Allah subhanahu wa ta'ala sifii piiji kaawisaaji mawnuɗi, histoire ji ko annabaaɓe feƴƴindinaa haa gasi, okka annabaaɓe ɓen polgal, saanga ka faaɗi ka miijataake wondema annabaajo on gañoto. O yilto o wowla kadi fii mu'jisaaji hawniiɗi, kaawisaaji arduɗi telemma ka kammuuli. Sifa koye ɗen aayeeje, on seri aayeeje ɗon Allah daali, "Was samaa banaynaha bi aydin wa inna la musi'un." E tawde non, kala ka Allah subhanahu wa ta'ala yewti fii mawningol hoore makko, fii ɓangingol kattane makko, e gandal makko, e ñeeñal makko, e mu'jisaaji makko, e maandeeji makko ɗin, taw hattata ɗon net ka plafond ko so wowli fii kammu ngun. Ko si Allah wowli fii kammu ngun, si o juutintaa haala, o wowlay tun fii kammu ngun. Si o juutinii haala, o wowloray fii kammu ngun kadi. O accataa fii maggu. Tuma nde o ɗaɓɓitaa e goɗɗum woo, ko hawnii, o yewtay fii kammu ngun, fii fankingol ɓen ɗon mubasharatan, ɓe annda himo hecci ɓe naa ɓe gore. Nde ɓeya wi'unoo wondema si tawi ɓe maayii, awa ɓe wontii ƴi'e, e awa haray si ɓe immintinte, awa haray ɗum si, zalika raj'un ba'id. Ɓay ɓe wowlii ɗum haa gasi, Allah subhanahu wa ta'ala ko wi'i ɓe tun, "Afalam yanzuru ila samaa'i fawqahum kayfa banaynaha wa zayyannaha wa ma laha min furuj." Ɓee ɗaa kadi o wi'i ɓe, "Antum ashaddu khalqan ami sama?" O wi'i, "Banaha." Jooni non, ka fii kammuuli no wowlaa, fii kaawisaaji hawniiɗi, ko honɗum ko naadi ɗon ɓiɗɗo Aadama kon ko tinndingol mawnugol fii makko ka? Allah daali, "Wa fil ardi ayatun lil muqinin." Hino ka leydi ɗoo maandeeji moolanaaɗi wonande yananaaɓe ɓen. Yananaaɓe jogiiɓe pellital woodeede Allah, annduɓe ɓen, mo rewii Allah, o malaama, mo rewaali mo malkisaama, ko woni ka leydi ɗoo kon, hino ɗoo maandeeji moolanaaɗi. Allah daali, "Wa fii anfusikum," hino e mo'on onon tigi kadi, onon yimɓe ɓen kañun kadi, maandeeji kadi, waawon ko waawol at, ko efitugol kadi wi'ugol, "Wa fii anfusikum ayatun lil muqinin." O wi'i, "Wa fii anfusikum," hino bi maana ka wonki e mo'on onon kadi, bi maana maandeeji moolanaaɗi kadi no e mon kadi. Mawnugol ɓiɗɗo Aadama on, Hino ara haa kanko bajjo seniiɗo on, o wondira e makko kadi. O wondira e tagaaɗo. O wondira e tagaaɗo on haa gasi. Kono hara ko hoore makko won ɗaɓɓitude e nder wondoore nden. Allah daali, "Wa nafsin," mi wondiri e ki wonki. Ɗum ko enen. Ko enen ɓiɗɗo Aadama on, Allah wi'i ɗo, "Wa nafsin." Ƴeewe ka tafsir mo faalɗo woo. "Wa nafsin," mi wondiri e ki wonki. "Wa ma sawwaha," mi wondiri e on taguɗo ki wonki. Mi wondiri e wonki kin, sabu ko woni e makki kon e kaawesaaji, e piiji hawniiɗi, mawnuɗi, ɗi taguɗo on anndirtee. Mi wondiri e ki wonki. Kono le, on le kadi moƴƴinɗo ki wonki haa gasi, waɗani ki ko waɗani kon ngal ñeeñal, e ngal ganndal, e ɗin muujisaaji, e ɗin kaawasaaji, e ɗin maandeeji wonɗi e ki wonki. O wi'i, wonɗo o, wonɗo waɗɗo ɗum ɗon on men, on ɗon kadi mi wondiri mo, no wayi sinaa kanko. Wa nafsin, mi wondiri e neɗɗanke o. Wa ma sawwaha, mi wondiri e taguɗo o neɗɗanke kadi. No firiraa non ka français, par l'homme et celui qui l'a façonné. Mi wondiri e neɗɗanke on, mi wondiri kadi o taguɗo o ɗo neɗɗanke. Moƴƴini o. Si Allah subhanahu wa ta'ala sifike, si ƴettaama seeɗa, e no o moƴƴiniri o tagaaɗo non, haa gasi. On yi'ay ko ŋalɗini e moƴƴingol en ngol tigi, tigi, tigi. En yi'ay ko ŋalɗini. Yilti taguɗo wi'i, "Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha." O aawi e makko njumoral bonki makko. O aawi e makko kañun kadi kulol makko Allah. Ɗo oɗo aaya, fii makko no hawni haa feƴƴiti kero. Ko parce que ko piiji composuɗo ɓiɗɗo Aadama on. Telema sengo ka faamuuji lugguɗi moolanaaɗi, telema sengo ko wiyetee ɗum psychologie, ilmu nafs. Ko woni e ɓiɗɗo Aadama on kon, ko aawaa e makko kon. Ko piiji ɗiɗi won ton. Ko wiyetee nafs, ko wiyetee ko nafs, ko ɗum wiyetee ko alhamaha fujuraha. Ko wiyetee ko ruuhu, ko ɗum wiyetee wa taqwaha. Ɗiɗi ni non hiɗi e ma, Ceerno. Ɗiɗi ni non hiɗi e ma. Nafsu no e maaɗa, ruuhu no e maaɗa kadi. Donc, on nafs ko Allah subhanahu wa ta'ala faandi ɗon, ɓay ko wi'ɗen ko fii neɗɗanke on ɗen yewtude. En memira e makko, pero o no yi'irde o nder ton. Ka nder Qur'aana ton. No e ɓiɗɗo Aadama o no aawaa e maa, ko wi'ata ko mbuuɗi mi faalaa, no ɗi heɓori woo. Hay so ko conndi yeeya. Hay so ko goɗɗo janfa détourna. Hay so ko goɗɗo wara. Wata jooɗor nii, mone warii lan. Goreeɓe am ɓen fof doginii ɗee ɗoo. Min mi doginaali. Min kadi mi yahii. Goɗɗo wi'i, "Wata hakkille, sa ɗum annoy ko ɗum a naatoya yiite, a addi ɗoo wallin kan haala." Ko koyeera e wirtere kañum kan na affaire. Eyi, si tawi yiite ko goɗɗum, wirtere kan na affaire. Anngal dogingol ngal faala, e ɓornagol ngal faala. Ɗum kan na affaire. Donc, ko ɗum ko woni e makko ko wiyetee nafsu ko, ko golle mum non. Ko ɗum woni gollude ɗon. Ko noddata e goɗɗo, ko ko foti weli tun, dagii dagaaki, hurɓinii hurɓinaaki, wirtay wirtataa, himo nder ton. Ko kin non wonkii ɗon, wonkii, bi maana on nafsu wonɗo e maaɗa ɗon, ko on nafsu ɗon annabaajo Allah wowlunoo fii muuɗum ka suratu Yuusuf. Ka wi'no ɗon, "Wa ma ubarri'u nafsi, inna nafsa la ammaratun bi su, illa ma rahima rabbi." O wi'i annabi Yuusufa, fii kala yimɓe buy ɗaɓɓay ɗo kirtu karture, kirtu karture alaa ɗo. Debbo ɓeyngu lanɗo, labaaɗo. No ti gorko selluɗo. Ta ɗaɓɓe ɗo fof tafsiru kirtu kar. Ɓe ɗo kada Ahmadu, Ahmad biya ɓe ɗaɓɓa ko ɓe woola. Ɓuru nasu, nasu on ko wi'i ko. Ɓe saloo wi'ugol wonnema annabaajo on himmiri suddiiɗo, ma suddiiɗo on himmiri annabaajo. Tayle ko ɗum wonno. Parce Parce que so ndaari on taway, on anndi ka tafsir siyaagu on haray jouer rôle mun on. Ko honɗum woni wa ma ubarri'u nafsi? Inna nafsa la ammaratun bisu. Sina sifa ɗin situation ji. On faami? Donc, ko ɗum non ko on nafsu, kin wonkii ɗon non. Kin, ko kin Qur'aana wi'i, fa alhamaha fujuraha. Jon non nde annabaajo Alla on, e hino dambe, e hino ŋari, e hino teddungal, e hino avantage ji goo kadi. Nder ton, o anndi ɓeyngu lanɗo on, ko ɓii woo haray ko ɗum lanɗo on jokkata. O ɗuytante golle sattuɗe, e sifa ɗin piiji fof no gasa o lamminto e heɓa e poste, no gasa, no ɗuuɗi hara naa hay fii ko noddiri kon. Piiji buy no e nder mun no ko wonkii faaletee. Ɓaawo daɗi, o wi'i, naa min dandi hoore an de. Ko waɗi non inna nafsa no wonkii la ammaaratun bi suu'i, no yiɗi sifa ɗum, noddiraa fii mun ɗoo ko suu'u ɓuri ɗum ɗon. Na aya wi'i, li nasrifa anhu suu. Aayeeje ɗen ɗon e nder contexte gooto. Donc Allah wi'i ko wano nii tigi, si tawno naa dalil amen mo men addi on haa gasi, fii yo men ittu e makko bi maana bone on haa gasa. Tawi non kadi kanko tigi o wi'i, inna nafsa la ammaaratun bi suu, Allah wi'i men itti e makko bone on. Ko waɗi non, winndanooma neeɓi, o memataa ɗum. Ko ɗum so ndaari aayeeje ɗen, Allah ko daali, innahu kana minal mukhlasina, na minal mukhlisina dey. Ko mukhlasina. Duuɓi guluuji 50 ado Allah tagude Annabi Yuusuf, hari o siiñi, o memataa ɗum. E hoore ndin kirbu karbuure ɗon fof. Ko e hoore, ko tawi ko winndanooma, hoddiranooma neeɓi, kono kirbu karbuure waɗi. Jooni non ko kin wonkii ɗon non aawaa e ɓiɗɗo Aadama on, hiɗe wondi e mun. Donc, wonkii kin no ki ne'iraa, ki tappiraa woo, ki sanzata noone, ki ƴettay stade. Ki way nafsu ammaaratun bi suu, so girdi haa ki aroya an nafsu allawwaama. Faami? Yawte on stade ɗon aroya non an nafsul mutmainna, ka fin. Kono hara toon kala ko ki luube, si ki wona mutmainna. Sa fijiri ko fanɗo aray ki yahi. Ah, on tigi no yeɗɗo ni, ɓay ɗum anni keɗo, a ɗum annaaki way ɗo no ren duuɓi ɗin toowi. Pay ko koy noddi lan fii condi on kono. Mijitike haa, mijitike haa, mijitike haa kono. On tigi si annditi bi ari e ɗe leyɗe. Na cuurun, na ɗum haa e huunde. On tigi mijitike haa, mijitike haa. Ɓe ɗo. Ɓe tippirde kono. Ko walluɓe ɗo ara ɓe yaanaali ka pay ko koy wonto. Ɗan ɓe mijitoto haa ɓe mema gootum pet. Kono a yii ko goɗɗo waɗi o, yo tuubu tun. Ala fof ko moƴƴo. Faami. Donc, no on di gerdata e makki. O gerda e makki haa o aroya jooni an nafsu allawwaama. Ɗon o waɗay bone on goy, kono o niisay. E moodi, da, hey ko mi waɗi. Moodi mi haanaano waɗde. Felitoto, felito, ko mawni, ko tiiɗi. Donc, ɗum Qur'aana wi'i, "Wa nafsin wa ma sawwaha, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha." Wa taqwaha ko ruuhu on. Ko wi'ata kon, yo mi annditu mi maayay, yo mi annditu mi daroyto yeeso Allah, sifa ɗum ɗon fow, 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 fow. Donc, ɗum ɗon fow ko piiji, bi maana, ko jannganɗen aaya on, ko fii mawnugol oo ɗoo ɓiɗɗo Aadama. Ko ɗum waɗi non si kanko bajjo seniiɗo oo, ka o mawnini ɓiɗɗo Aadama on ɗon haa gasi, o aawi e makko piiji hawniiɗi, ndaaree ko ɓiɗɗo Aadama waɗi. Julɓe Allah, ndaaree ɗee batooje ñande wonɗe yaade ka waawu. Ƴetta guluuji, guluuji kontineerji. Guluuji, guluuji kontineerji. Ndaaree ɗee avion je njane, A380 avion étage. Ƴetta teemeɗɗe, teemeɗɗe yimɓe e waliisiije tonji, tonji, immoo yaha. Hiɗon anndi ɗum fof ko bani Aadama waɗi? Wanaa jinnaaru, wanaa malaykaajo. Ko yimɓe sifa me'en jooɗii, janngi haa karkili, deesini, yilti, waɗi, ngal immi net, ngal yehi. On anndi si tawi Allah subhanahu wa taala woondirii oo ɗoo, ko hay ka moƴƴingol mo, ka tagugol mo tigi tigi, Allah subhanahu wa taala no waɗi piiji no o moƴƴiniraa non, kanko tigi o waawi. Allah daali, "فقدرنا فنعم القادرون. ألم نخلقكم من ماء مهين." Allah subhanahu wa ta'ala daali, hara men tagaali on immorde e ndiyan iloojan. Men waɗi ɗan ndiyan toɓɓere. Ko ɗum waɗi wonde mo inna ndiyan, wonde mo inna toɓɓere. Allah subhanahu wa ta'ala, o wi'a, o tagi ɓiɗɗo Aadama من نطفة إذا تمنى. Immorde e toɓɓere, si nde maniyaama. Bi maana, wonde o inna من ماء دافق, ndiyan. Kono ko heewi kon ka résultat ka tagugol, Allah toujours ko Dieu nous parle d'une goutte. Ɗum wiyetee nutfa, goutte. La conception biologique de l'être humain. Dans un cadre purement embryologique, Dieu nous parle d'une goutte. من نطفة. Ko toɓɓere, naa ndiyan ɗan fow. Jooni non nden toɓɓere nde taguɗo on haali fii ɗun haa gasi, o wi'i o waɗi nde في قرار مكين, nokku ñiiɓuɗo. Nden toɓɓere ɗon, nden toɓɓere wootere nde Allah wi'i fii mun ɗon, ko wonata ɓiɗɗo Aadama on kon hino yahi miliyaarji buy. Wiyetee kon spermatozoïde, kulloy toskoy koy. Ndiyan ɗan wiyetee sperme. Kulloy wonohoy koy ɓiɗɗo Aadama on, naa koy ɗiɗoy. Naa koy ɗiɗoy, ko gootum pet wonata ɓiɗɗo Aadama, gootum pet. Kono fii yo kun heɓo, ko fanɗi o, ko fanɗi wano miliyaarji 5, miliyaarji 5 koy kulloy heɓoto fii yo gootum heɓo, yo wonu. Jooni non ko honno non koy kulloy miliyaarji, miliyaarji ƴettata direction gooto, kaa kan no dogude no hawji, tawa ko gootum pet wonata mo, ko kun ɗon selata. Hanno gokkun jokka, si gokkun jokkii wonataa, parce que ka kun wonoyta ɗon, ko beru kun ɗon, si wonii ɗiɗo e haray pilaasi alaa, ko ɗum wiyetee في قرار مكين. O heƴataa. Milliard kulloy yaha e direction gooto, gootum sela. Si gokkun jokkii, kun haray alaa ka wonee ton. Si hay gootum selaali, o wonataa. Ko ɗum waɗi Allah subhanahu wa ta'ala o daali nokku bi maana moƴƴinaaɗo spécial fii ka kun ɗon wonoo hummo kun wona. Tawata taguɗo on haajaaka ka kun woni nder ɗon wonɗo ɗon on no gerdi woo, kun sansataa position makkun no kun wiiraano. Sonnaajo sowii ɗon, si no faalaa rondoto, si no faalaa kiribito, si no faalaa ajjoto, mbelnday. Kono ka kun wonɗo, si kun sottii ko fanɗi o kadi o wonataa. Ko ɗum waɗi si kalimatu qararin makin on ari ɗon. Yiltoyii kun ɗon tun fuɗɗii moƴƴinagol mo kanko ɓiɗɗo Aadama on haa gasa. Moƴƴina miliyaarji kulloy kadi ko wi'etee cellule. Ko wonata mo wonde kon. Phase ɓurɗo hawnaade, ɓurɗo hurɓinaade on e moƴƴingol ɓiɗɗo Aadama on ko senngo ko wi'etee kon la différenciation cellulaire. La différenciation cellulaire ko honɗum woni ɗum? Ko kulloy wi'etee kon cellule koy ɓiɗɗo Aadama on moƴƴiniraa koy, ka koy mooɓitotoo ɗon, koy sennditoo, koy moƴƴinoya non tagaa ɗon tere ɗen. Foppu no waɗi ñiwre miliyaarji. Si ɗum yalti e yii ɗum, en hulay. Kulloy wuuru koy miliyaarji. Wonoo hoy ɓiɗɗo Aadama o wi'etee ko des cellules haa gasa. Kulloy halfinaa koy, koy wi'aa koy, koy hoddiraa koy, koy yo wonu gite. Yo wonu gite, koy ɗo wonata gite. Koy noddindira. Ko enen wi'aa fii gite, on nani aren ɗo. Gite on ko enen wi'aa, ko enen wonoyta gite ɗen. May wonoyen gite. Mooɓondira ko yaa wonoya gite. Ko enen wi'aa fii peɗaali ɗi. Mooɓondira wonoya peɗa. Ko enen woni cellule ji fii sukundun. Ko enen wontata sukundun. Ɗum ɗon kadi mooɓondira wonoya sukundu. Sennditagol ɗin cellule ji ɗon ka kala yaha wontoya ko o wonata kon, ko ɗum wi'etee différenciation cellulaire. Jooni non ngin calcul wi senndindirgol ɗum ɗon fof haa gasa. Yiltoo kañum kadi eɓɓa étape ji no neɗɗo wonirta no balɗe 40 ɗum ɗo, balɗe 40 ɗum ɗo, balɗe 40 ɗum ɗo. Yiltoo kadi calcula kadi so o laamoyto, si ko ganndo o wonata, ko honto honto o rewrata. O helay ka o helataa maa ko honno e ɗun ɗon fof e situation makko on, fof waɗee e fichier. Régula programme makko on fof tampee. Ko ɗun ɗon Qur'aana on hawtindiri taguɗo o wi'i, "Fa qadarna fa ni'mal qadirun." Men kalkili, men eɓɓi. Tuma nde kala o yewti fii piiji hawniiɗi haa o inna, "Zalika taqdirul azizil alim." On anndi ka suratu Yasin kon kadi ka, ko kirtu karture molanaande sakkitori, "Zalika taqdirul azizil alim" ka. Donc, ɗun ɗoo fof ko an, o neɗɗo, o ɓiɗɗo Aadama. Ka moƴƴingol ma, fii maa no hawnii. E maa an tigi tigi, ko gerdataa e hoore maa kon, fii maaɗa no hawnii. Yiltoyii kañun kadi ko inventataa kon, ko créataa kon, ko moƴƴintaa kon, fii maaɗa no hawnii. Yiltoyii kañun kadi ko taguɗo yiɗu maa kon kañun kadi. O teddin maa kañun kadi, fii maaɗa no hawnii. Ko ɗun asi mo nodde. Mo inna, "يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك." Mo interpella neɗɗo e domaine ji heewɗi. Ko sabu non ko moƴƴereeji piiji ko waɗan maa kon. O daali, "ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا." Allah daali, a anndi, si tawii neɗɗo ɓurii, ko yo ndaare ka o ɓuri ɗon. Ko ɗon ɓural ngal yi'etee. Haa, si tawii Allah no okki ɓe ganndal. Si tawii ko ɓe anndaa tattaliwu tun, ko hakkunde ɓe woni Allah no okki mi ganndal. Taa ko mi woli wo iskin. Taa ko sifa ɓe. Ɓe ɗenndiraa fi'lu e faa'il e maf'ulu bihi. Ko ɗum mi wi'a miɗo anndi goɗɗum. Haray ko tappale. Kono wasi aaya o wi'i, "ممن خلقنا تفضيلا." Ko e nder ko teddi kon o teddini en. Ko e nder ko teddi kon o teddini en. Teddungal kañun kadi jokkungal ɓiɗɗo Aadama on, noone no o woniri o. O woni keefeero, hingal ton. O woni julɗo, hingal ton. O woni miskiino, hingal ɗon, a yi'ay ngal. O woni patron, a yi'ay ngal. Ko ɗum waɗi, si aaya kulol Allah ngol wi'i, "إن أكرمكم." Parce que aslu on ko Karim, ko ɗum waɗi si akrama ari. Manda son faami. Aslu on law woni taqwa heɓi, taqwa heɓaaki, Karim on no nder ton. Ko ɗum so wi ko ɓuri on teddude, a teddungal no ton si wi'ee no ɓuri teddude. Donc ko teddungal asliwal ngal taguɗo on bagori ɓiɗɗo Aadama on, o te'i paskati. Sinaa ɗum ɗen yi'a ɗo yimɓe, haray ɗen monanii ɓen. Hara ɗen monanii ɓe moƴƴa non. Wi'ooɓe yo gorko e gorko jombindir. Wi'ooɓe yo debbo e debbo jombindir. Wi'ooɓe tiggagol ngol men taŋaa men hirsu. Le Pulaar. Wi'ooɓe ɗum kono e hoore ɗum fof tawa tolokaaji maɓɓe no laaɓi puy, compte bancaire ji maɓɓe no nder ton no heewi, otooje e garde corps e cortège. E hoore ko ɓe woni wiide kon fof yo gorko e gorko jombindir. Ko ɗum mi wi. Ha, fijo ɗo haɓɓe mo. E hoore ko o yeddi kon fof, madama Allah bagori mo teddungal ngal kon no wawɗa. Nde ñande mi ndaari Donald Trump, ko ari o sommet ɗaɗen honno France. Mi yi'i si mo déplaçade avion je nayi hélicooje. Ɗe iwra e Washington, ɗe jokka ngii o yaata e mun ngii. Haa gasa. Otowal makko ngal kadi ngal ƴawata e mun ngal kadi o arta e muɗum kadi. 3000 soldats américains arɓe, ɓe o arti, arɓe spécial fii ko ayna mo e hoore sécurité française on kañum kadi, ɗum ɗon fof hino jokki. Hélicowal ngal, ngal o ƴawi e mun ngal, tawa ɗe nayi hiɗe jindude sera ɗon, tippo voiturewal blindé. Kañum kadi ara o ɗowte, ɓe toolana doyi almaami Donald Trump. Ɗum ɓe ƴetta maako. Hara le ɓe lootaaki lonngal, ɓe fewtaali qibla, ɓe naforay tew gosiyo. Faami? C'est que o kama, o tawaama ɗa, ولقد كرمنا بني آدم. Alaa ko wawɗa. Mene woɓɓe yalta e nokkeeli goo République Fana ko. Taa si ɓe yaltitii, ɓe tawa hunjiiɓe Qur'aana tun, droite ɓe renommé. Ko ma wi, Allahu Akbar. Taa ko jooni ɓe iwri ka biiniri. Kono wi, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ni Allah teddinii ɓe, ɓe naati e nder cadre ولقد كرمنا بني آدم. Donc mo ndaari sifa ɗin piiji, o rentoto yo ɓiɗɗo Aadama. Goɗɗo rew kala no gaste reweede, hara o waɗaali ɓiɗɗo Aadama goɗɗum sinaa ko moƴƴi. Goɗɗo yo rew kala no gasata rewde, o terto ɓiɓɓe Aadama ɓen tranquille. Julɗo maɓɓe, keefeero maɓɓe. Bonɗo maɓɓe, moƴƴuɗo maɓɓe. Jamma on terto o, Allah yiɗi yo o teddinii mo. Allahu lanɗo on o yiɗi o, o teddinii mo. Ndaaree sifa wano a ɗum ɗon ko yiɗen ɗon kon. E leyɗe goo ɗe wi'ete leyɗe heeferaaɓe, otorutuje maɓɓe, e laptaaniiji maɓɓe, e otooje maɓɓe, e mikrooji maɓɓe. Ɗum ɗoo fow ko ko Allah okki ɓe. Ɓay o teddinii ɓe. Teddungal adday neweende, adday haarannde, adday ɓuttu. Ko ɗum waɗi o woltum fii teddungal, o asiri ñaametee, o raɗi to ko wiyetee yangi. Yangi. O wi, "ولقد كرمنا بني آدم directement وحملناهم في البر والبحر." Ka, gonɗi men teddinii ɓiɗɗo Aadama on. Men rondike mo ka njorndi, men rondike mo ka bahar. Men waɗaali mo seppoowo. Seppoowo yango tampa tilfo. Tilfere, tampere feƴƴitunde. Na teddungal dey, ɗum laaɓondiren pos mi etto. Ko aya ngo wi ɗum. Ko aya o wi ɗum. Ko ɗum waɗi ɓay o haali fii ɗin mbaɗɗateeriiji haa gasi, no artiri non ka Suratu Nahal, haa gasi, o wi'i rôle ko ɗi suwata kon. O inni, "وتحملكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس." Bi maana, ɗin hiɗi rondo on, ɗin ɗi Allah linti ɗon, "والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة." Tawa kadi mbaɗɗateeri ndin kañum kadi e hoore mayri ko ndi ziina kadi, ko ndi cuɗaari kadi. Ko ndi cuɗaari. Parce que ɗo jooni sortie disinwal. Ko wiyeten kon dernier cri wal. Kañum e base wi moƴƴi e salalaaru mum e faɗal muɗum ko cuɗaari koy. Tawi kadi ko Renault 4 korooru puuseteendu kañum kadi e sifa doloki jokkodirol ngen e sifa ɗen otooji ɗon. Haray ɗon ko mbaɗɗeteeri tun wiyataake ziina. Tawa ɗa ndaare pucci lamɓe ɓen. No ɗi labiranoo non e no ɗi suɓirtee non ka mbaadi majji e ka couleurji majji. Jooni non Allah daali, "وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس." Ɗii ɗoo mbaɗɗateeriiji no rondota on onon e dolle mon ɗen, ɗi yottindinna on e nokku ka tawata onon e ngal dongal mooɗon on hewtaano ɗon si wanaa haray wonkii tampii terɗo. Mo rondike saaku maaro Konaakiri haa Kubiya. Haray woni إلا بشق الأنفس. Hay si tawi ko kanko tun ɗon anndi anndunooɓe ɓen seppunooɓe ɓen wi ka men yehi Senegal. Ɗon anndi ɓe seppay haa kufune on tedda. Ko ɗon anndirton kufune no mari poids, no peesa. Ɓe rootora doy ko ɓe rontinoo ko ɓe naɓora Senegal. Ɓe ƴettidira doy. Haa lutta kufune on tun. Tigi wallinoya kadi kufune on. Ton si aya o wi'i wondema, bi maana mbaɗɗateeriiji ɗin no yottindinna en nokku tata e wata hewtude ɗon. Si wanaa bi maana wonkii sonji, teddungal ngal Allah subhanahu wa ta'ala waɗani ɓiɗɗo Aadama on, facilité neweendeeji fow mun hino naa ko ɗum waɗi, "وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات." Men arsiki ɓe ñaameteeji dagiiɗi welɗi. At-tayyibat, kalimatu tayyibat, ko heewi kon si ari e muɗum, haray bi maana huunde nden haray no weli kadi. Haray hino weli. Bi maana. Ko ɗum waɗi kalima on mo ɗuuɗi maana, haa maanaaji makko ɗin fof ko artata ko moƴƴi. Parce que tayyibat, ما طاب لكم، طبتم، Tayyibat, bi maana, ma ɗum sifa ɗum fof, ala kulli hal, kalima o wonde kalima tayyib aray tawa hino dagi, tayyib aray no fira ko laaɓi, tayyib no fira ko uuri, tayyib no ara ko deeƴi, rihin tayyibin. Faami? Tawa na furku far goɗɗo, ande avion wingi seeƴike ka. Si waɗi non ni, haray ko rihin tayyibatin wona e muɗum, Ceerno. On faami? Donc, hino ara kadi tawa, bi maana on tigi malaama, o daɗi haɓɓeede e sifa ɗum fof, "Salaamun alaykum, tibtum fadkhuluha khalidin." Donc, sifa ɗum ɗon fof, at-tayyibat, ko ñaameteeji dagiiɗi, welɗi, marɗi vitamine, tawa wonkii kin si faalete. Sifa goɗɗi ɗi ɗe yi'a ga e restaurant ji e hôtel ji goo. O wi'i ɗum ɗon kadi, o okkori ɓe kadi, fii ta ɓe weele. Ko ɗum waɗi, wonde o interpellay neɗɗanke on mo o teddini on, o adda mo e ñaametee ko o waɗani mo kon. O inna, "Falyanzuril insanu ila ta'amihi. Anna sababna al-ma'a sabba, thumma shaqaqna al-arda shaqqa, fa anbatna fiha habban wa inaban wa qadban wa zaytunan wa nakhlan wa hada'iqa ghulban wa fakihatan wa abba." Donc, ndaari ɗum ɗo, sa ɓanni taabal hirtagol, ma soƴƴugol, ko mi wi'i ɗo kon fof gootun kala ari ka taabal. Hakkunde ma laara eɗa weela. Si tawi no ɓanane hirtoɗen. Haa ko bantal. Haa ko bute. Ma ɓe haa ɗumanne ñaame ndiya yare. Bananaaru jokkata, pombure jokkata, leemunneere jokkata. Nauzubillahi ɓiraaru ma siiru. Jooni non Allah no linti piiji yahooji 10 duwaaɗi wonde ka taabal ma si ñaama. Donc, ko ɗum ɗon fof wiyetee, "Wa razaqnahum min at-tayyibat. Wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila." Hooti men ɓurni mo, men ɓurni ɓe kamɓe ɓiɓɓe Aadama ɓen e dow ko heewi. Bi maana, e ko men teddini kon tigi, tawi ko hattinde bi maana ɓurnugol oo ɗoo ɓiɗɗo Aadama. Jooni non, waɗanɗo ma ɗum ɗoo fow, ko ɗum waɗi si o interpelli ɓiɗɗo Aadama on, sabu teddungal ko o géri aduna on kon, fii wata o foytu hoore makko, o majjina hoore makko, o ronka anndude originalité makko. Ko ɗum waɗi si Allah subhanahu wa ta'ala addi simmoore spécial yewtunde fii ɓiɗɗo Aadama, sa janngii nden ɗon haray anndi sor ma on fii ma fow. Suuratul Insaan. Suuratul Insaan. Simmoore nde no yewta fii neɗɗo. O fuɗɗori taw, o ƴettan ma taw ka woɗɗi taw. "Hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura." Allah daali ko ɗum ɗoo non woni résumé ɓiɗɗo Aadama. Parce que no ton nokkeeli bus ka wolta fii ɓiɗɗo Aadama on telen ma sengo teddungal, ka wolta fii ɓiɗɗo Aadama on telen ma sengo ko waɗani mo e moƴƴereeji. No ton kadi ka wolata fii makko kadi ka hulɓini haa feƴƴiti. Masalan, "Wal asri, innal insana lafi khusrin." Kee ɗoo no hulɓini de. C'est-à-dire, ko hollugol wondema moƴƴereeji ɗi o waɗani ɓiɗɗo Aadama on ɗin e ɓure ɗen hino ɓurdi, no waɗi escalier ji. No woodi ton ɓural goo, so heɓii ngal, haray o faɗaali ko lutti kon fow, so faɗii ngal, haray fow so heɓaali. Wi'ataake wondema naatuɗo yiite heɓaali ɓural. Naatuɗo yiite heɓaali ɓural, o heɓii ɓural ko o wuuri kon, ko o ɓornii laaɓuɗi, ko o ñaami kon. Ɗum non, si tawii bii o tagaa, himo e nder kaso mo ƴetteede, haa ñande o maayi, o naadaa yiite, no serti bii o tagaa himo e nder luxe haa ñande o maayi ka. Ka, ɗum ko gootum. Wonaa ko ndaaree ɓee ɗoo ko ɓe dogata, ɓe yanngoo, ɓe golla fii yo ɓe heɓu retraite. E hoore ɓe juulaali. E hoore ɓe juulaali, fen on to, si tawii ɓe maayirii non, ɓe sintiraali ton moƴƴoytaa. Kono le ɓe wakkilii ɗoo, fii ɗoo ka ɓe reeni ɗoo, yo ɓe fowto ka. Hara ɓe waalaali ka yaasi ɓe woni clochard. Jooni non, beru ɗum ko ɓe neeminii ɗoo seeɗa ko, Allah subhanahu wa ta'ala no wowli fii mum, no wi'i, "Kulu wa tamatta'u qalilan innakum mujrimun." "Kulu wa tamatta'u qalilan innakum mujrimun." Donc, ko e ɓiɗɗo Aadama on e dow neemaaji ɗin fow, ko yo visu kadi neema luttoowo on. Si o raatii on ɗon, Allah subhanahu wa ta'ala classay mo e nder perduɓe ɓen. Wal asr, mi woondirii e julde alansara, wonande woɓɓe goo. Maa ɗum wal asr, mi woondirii e zamaanuuji. Parce que no wi'ee fii asrina haada. Innal insaana, anndu no neɗɗanke o, on kalimatu insaan ɗon kadi o accaali hay gooto. Kala on ɗon, parce que ko fii honɗum waɗi si mofti ko ɓay istisna o no woodi. Mi anndaa si ɗon faamude moƴƴa ko woni wilde. Si tawno istisna o alaano yeeso, haray no ko neɗɗanke fof perdi. Kono ɓay istisna no yeeso, haray kalimatu insaan on moftay perdi on. Ya, Allah daali, "Innal insaana", anndu no neɗɗanke, o'o, neɗɗanke. Ɗon non on wi'aaɗo non, si ko lanɗo, si ko miskiino, kala no o sifori, maadaama ko e nder cadre humain on o woni, Allah daali, "Innal insaana", anndu no neɗɗanke, la, aranun ɗun, o wondir goɗɗun, ɗimmun ɗun ko kanko tigi o mo wondirde hoore makko, parce que kala mo ko ɓeyno inna on laamu ɗon ko laamu gasa, mo ɓeyna mo laamu ta'kiid. Innal insaana, anndu neɗɗanke, la, mi wondiri zaati am min Allah, fii khusrin, ko e nder perdi o woni. E ɓayre Allah daali, "Innal insaana", anndu no neɗɗanke, la fii khusrin, ko e nder perdi woni. Ko e ngon ɗun, ko e neɗɗanke ka, est-ce que en hulaali seeɗa? Allah wi'i wondema neɗɗanke hino e nder perdi. Taƴini non ko e neɗɗanke. Donc, wonde himo ardano neɗɗanke, hunde sifa non. O wowla fii makko ko hurɓini, haa sifa wano ɗon. Kono o waɗi istisna, o wi'i, "Illa alladhina amanu." Si wanaa ɓen gomɗinɓe, ɓe golli golleeji moƴƴi, no aayeeje ɗen ardi non ka Suratul Asr. Ko ɗun non waɗi, telemma sengo ka Suratul Insan, ka o yewti fii neɗɗo on ɗon, o fuɗɗori tawo neɗɗanke on tawo, ka muuti tawo, "Hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura." Oo ɗoo neɗɗanke ƴawnuɗo bolowal mun, moƴƴini avion, moƴƴini fusée, haa gasi, laami, bewi, wi'i ɓuri mun alaa. Allah daali, est-ce que araali e tan? Hal ata alal insan, yalli araali e neɗɗanke on hiinun fewndo hun? Min ad-dahri, immorde e fewndo. Haadihi kalimaatu mutaraadifaat. Hiin, dahar. Ɗun ɗon fof ko gootum. Donc, hiinun e fewndo hun, min ad-dahar, immorde e tan, e fewndo. Lam yakun, tawi o wonaali shay'an, huunde, mazkuran, wooleteende fii muuɗum. En alaa ka muutoɗen, ko ɗoo ndonɗen ndaarde. Enen ɓee jooɗiiɓe ɗoo fof hannde, duuɓi 200 ado hannde. Enen hari naa hiinun? Ko hiin. Hari naa e nder dahari? Hari goɗɗo e men wi'aama Moodi Kaari, Moodi Ismaila Oustaz Taïb, deux siècles avant aujourd'hui. Hari miɗo existi? Hari aduna alaa tournude? He, ɗun no hulɓinii koy. Annditee non si wonirno non kadi. Anndi haray no en alaa sakko wi'ee ñaamii ma, ñaamaali ma, kaari hari kala. Ɓay arii taw si kaari yawi ma. Si wonno ɗon tun, ko mbo yawtono ma. Ɓe teddinaa. Ko a hombo? Hari alaa. Hari alaa na hay huunde. Tawi le huunde le no woodi, tawi le aduna no tournude. Kono tawi an alaa ton. Ko ɗun waɗi si scientifique ɓe ɓen, telemma sengo ka tagegol ɓiɗɗo Aadama on par rapport e nguya tageefu luttungu tagaango, telemma sengo ka géologie, ère ji ɗin, ko ɓen ta kon ère primaire, ère secondaire, ère tertiaire. E sifa ɗun no anndaa ère mo apparition de l'homme sur terre on ko très tardivement tagaaɗo on ari. Hari dinosaure ji ɗin piiji buy feƴƴino to ari. Hari piiji bus taganooma feƴƴino ko sabu sattere makko hunduko nden goɗɗun ɗun. On anndi Allah subhanahu wa ta'ala tag ko tagata kon fof. Kammu ɗin jeɗɗi e leyɗe ɗe jeɗɗi e nder balɗe jeego. Ka ñalaande jeegaɓere nden, ñande o gayni few, tawi lanni. Ka alansara kadi goy. Onsay taga ɗe, waɗɗe ni tawi fof gasi. Sen tagano ado ɗun ɗon ɗuman e wi'ayno e wallitino Allah hari kammu ngun no tipporaade Bogota. Allah waɗi mooɓondirɗen. Sattere men hunduko nden e wi'ayno wondema tigi tigi on e wallit fu nokku goo faalno mo fuutaade. Kono ta Allah wattay ɗen ɗon. En artay fof gasi waɗɗini tawi kammu leydi fof woni normal. Alaa ko woolen. Kono si Qur'aana wi, "Ma ashhadtuhum khalqa samawati wal ard, wala khalqa anfusihim, wa ma kuntu muttakhidhal mudillina aduda." Fus ɓe taw fof gasi. Jooni non ko ɗun si aaya o wi'i, "Hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura." Inna khalaqnal insana, menen men tagi neɗɗanke on. Menen tagi mo. Seedee ko menen tagi mo, hino ɗoo ko men moƴƴiniri mo e mun kon. Haa ko on mo moƴƴini ngal bireediwal ɗoo? Ko ɓinngel, a waawa ngal. Ko farin on mi waɗi ni, mi wattitiri, mi wattitiri ni, mi sorni, mi sabbi 10 minutes. Onsay yaltoy. O expliquay ɗoo ko honɗun o moƴƴini. Ko ɗum waɗi ɓay o wi'i ko kanko tagi ɓiɗɗo Adama, o sifii ɗo matière mo o tagi mo. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج. Men tagii neɗɗanke o immorde e toɓɓere. Allah no yiɗi wowlugol fii on nutfa. وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى. Immorde e toɓɓere. أمشاج, jillaande. Jillaande honɗum? No aaya goo sifori non. فلينظر الإنسان مم خلق، خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. Goɗɗum ɗum e ndiyan ɗan ko iwɗum e keeci gorko, goɗɗum ɗum e ndiyan ɗan ko iwɗum e enɗi debbo, ko ɗan ndiyan hawtitaa ɗon, ɗon woni أمشاج, jillaaɗan ɗan. Yilto e Qur'aana wi'i, fii si on tigi lannditike hoore muuɗum, ko fii honɗum Alla tagirani mi? Jonnde nden juuti, kono ko tawen ɗon woni gaynirde. Ko fii honɗum o tagi, fii honɗum tagiran? Alla daali, نبتليه, meɗen darnoo mo, meɗen waɗi mo e épreuve, meɗen waɗi mo e golle ɗe men halfini mo, men ndaaray kadi si o waɗ non ɗe waɗirtee. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. Donc, Alla tagii en kono no woodi ko o tagiri en. Himo waɗi en e golle ɗe o ayni. Est-ce que ɗe waɗete no haaniri non, kaa ɗe waɗataake no haaniri non? Jooni non, ko honɗum non waawete wallitorde fii yo golle ɗen marsu? فجعلناه سميعا بصيرا. Men waɗi mo nanoowo, yi'oowo. Kanko, mo waɗanaa ɗum ko wi'etee faamu e hakkil e senndindirgol. O waawa ñaariiru ndun, o waawa bareeru ndun, o waawa nagge ngen. Ko ɗum waɗi si jeerugol ɓiɗɗo Adama no metti fii haa. Kolce 400, Ceerno, so a halfinaama ɗen soggugol ɗo, yahay sans problème. So a halfinaama ɗo tato, a annday ɗon ko saaku lanɗan teddi kon. Parce que ko wolɗaa o menen ko ko acci kon, amiron kon nun sikki. A nanno moƴƴa ko ɓe waɗi kon, en ngani faami. Mo kala e ko faami kon. Faamuuji ɗin fottata. On faami. Donc, on faculté senndindirgol ko wi'etee سميعا بصيرا kon, ko ɗum compliqué en kadi. Ko ɗum non kadi woni fii meɗen kadi ko waaten senndindirde kon, senndindiri en e ɗiya tageefuuji luttuɗi. Ko ɗum si aaya on ka Suratul Mu'minun, ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين. Ɓay Allah subhanahu wa ta'ala sifike étape ji ɗi ɓiɗɗo Adama on tagaa ɗin, haa gasi ari haa e niveau ka Allah darinoo ɗon, haa gasi, ko ɗum ɗo wi'etee conception biologique de tout être vivant. Donc woni espèce ji ɗin, piiji ɗin fof kono moƴƴiniraa non haa hewti non. Jooni non ɓay non e nder espèce ji moƴƴinaaɗi ɗin fof, ɓiɗɗo Adama on kanko himo farlaa rewgol Allah, Allah wi'i, ثم أنشأناه خلقا آخر. Kanko o watta goɗɗum ɓeyditanaa mo. Ɗum ko ɓeytanaa ɗon ko ɗum woni سميعا بصيرا non ka Suratul Insan to. Manda son faami moƴƴa. On faami. Parce que kanko mo rondaa rewgol. Mo rondaa rewgol Allah, maa o ɓeyditane goɗɗum, maa o ɓeyditane ko senndindirgol, ko goonga nii, ko fenaande nii, ko woolaa kon ko goonga, ɗum no waɗa e mum. Si woolaama tun, seɗa e heña senndindira. Parce que si tawno ko seɗata senndindira alaa, haray no si a salike Allah lettataa ma. Parce que o waɗa e maa ko senndindirta goonga e fenaande. Ɗum non ko senndindirta ɗon kon, ko ɗum ɗon wonnoo ko woɓɓe goo nanngiraa ɓay ɓe gollitiraali. Aya o wi'ɗo, ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم, ay. Men remanii jahannama ko heewi e yimɓe ɓen e jinnaaji ɗin, parce que hiɓe waɗanaa, bi maanaa noppi ɗi ɓe nanirta, ɓe waɗanaa gite ɗe ɓe yi'irata, ɓe waɗanaa ɓerɗe ɗe ɓe miijitortaako. Jooni non ɗen ɓerɗe e ɗen haqqille ko miijitotoo, ko ɗum woni سميعا بصيرا on, haa gasa. Ko ɗum ɗo woni سميعا بصيرا, mo Allah subhanahu wa ta'ala faandi aaya on ɗaa ka Suratul Insan. Ko wallata kon neɗɗanke on haa o senndindira. Ko ɗum waɗi, kala mo Allah nanngoyi laakara, o wi'ay mo tun, ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا ka. Oyi, وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل. Ja on نسمع نعقل ko naalirtee ɗon kon ɗumanne ko ɗum o سميعا بصيرا ko woni e makko kon. Himo gollitira ɗum e programme ji makko. O yahi ɗo suddiiɗo no jombo e Fuuta, Jamburiya ley to. On anndi Jamburuya ka mudiir on. Ley to. Jiwo jombo e ton adde Konaakiri. Tawa ko ɲande o iwayno Jamburuya o fuɗɗi yiide oto. O ara Konaakiri, o wona Konaakiri haa o heɓa taanira. Tawa hannde otowal woppaali mo sakko waɗi accident. Na mo waɗde naaqilu e Nasma'u. Mais ko woni ko telen ma ka peewal, ka Qur'aana e ka Sunna woni o naɓiraali. Kono mo gollitirde ɗum nokku goo. Yi'on, wallahi mi yi'ay rewɓe ɓen, ɓe nelindira maakiti. Min kadi ko ɗum ɗon fii maɓɓe ŋalɗini mi, billahi. Ara ɗo mi nelore. O ara. Ko ma hannde, ko ma fiya ko nani? O inna awa. O inna ɲamako 500 francs. Basalle, 200 francs. Tamaati lobbo diya ɗum ɗo. Oya no jenti, o alaa winndude. O karkila mbuɗɗe nga, o inna luttuɗi sooda ɲamako. O alaa winndude, o alaa registrude. O yaha o sooda fof ko watta. Ɗe waawi wiide oo ɗo alaa sami'an basiran. O waɗi sami'an basiran. Jooni non, kanko Allah subhanahu wa ta'ala o waɗani enen ɓiɗɗo Adama on ko karkiliren. Ko on karkil non Fir'auna karkillo tawi no faalaa faamude, o karkili haa o yi'i Allah yi'i o anndi net ko ɗum woni goonga on sali. Ɓe haɓi ɗon. Allah daali, "Wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum." Ɓe yeddi aayeeje ɗen, kono wonki maɓɓe ɗin felliti ko Muusaa wi'i kon ko goonga. Ko ɗum metti Allah. Parce que no e maɓɓe, ko ɓe anndirta hini ko wowlaa kon ko goonga, maanaa ko waɗi haa kadi Fir'awna jenti, c'est que o yi'u ko ŋalɗini mo. Ko nden ɲande woni première fois e nder laamateeri Fir'awnaaji ɗin, yo goɗɗo daro yeeso maɓɓe wi'a mi sali. Hari ɓe maandaaki ɗum e nder duuɓi 400, quatre siècles, ko ɓe wi'i woo ko ɗum jokkaa, ɓe yeddaaka e ɲallal gootal. Jooni non ko honno dogunooɗo on fii no waɗi crime mo droit pénal Égypte on condamné, parce que ko programme en première année droit. En première année droit, min jannga matière no wi'ee histoire comparative des institutions. Ko fii institution pharaonique wonno ko min jannguno. Donc, constitution makko on e kirtu kartuure makko nden fof, tawi ɗum ko pénal ko Muusaa waɗi kon. Sharia on no nanngi mo, o waɗi le kadi, o wari. O tooɲaaka. Ko ko wari kon o dogi, war. Ko ɗum wonno ɓay wi'aama yo ar, o wi'uno miɗo bonni ton. Parce que mo anndi loi on ton. Jooni Allah ɗo min ko mi yiɗo immin kota nani. Anndi o naɓi e koto makko, haa Allah jaɓaali, o wowloyi non gunndo on, o wi'a miɗo bonni ton, mi wari ton goɗɗo. Tigi tigi on a miɗo wari ton goɗɗo nani. Mo wari le goɗɗo ɓe waray mo. Faami. On sey ɓay sattoyi haa tawi kanko tun o wakkilaaki. Allah wi gasi jooni hangi koto ma yaade. Ɓay wono yo ɓe yaadu kadi condition ji buy kañum kadi o addi. Bus o addi haa o gasi, Allah gasi jooni gasi. Laqad utita su'laka ya Musa. Fof mu jeeye tun, fof mu jeeye. Pokkitoy ka seeɗa, o wi ko honno non kasi ɗum annoyke to ngaray ko honno. Innani ma'akuma asma'u wa ara. Toutes les garanties o ƴettuno so yeey. Wa ko ɗum waɗi ɓay hewtoyi nokku goo, qala ashabu Musa inna la mudrakun. On faami? Qala kalla inna ma'iya rabbi ka. Mo ko yahdi goo. Innani ma'akuma, ko ɗum o wi inna ma'iya rabbi. Sayahdin, wallahi en siti solution. On faami? Donc, ko sifa ni, jooni non, ɓay non e hoore ɗin problème ji, ɗin tanaaji, ɗin albala'uji fof, o oosi daragol yeeso Firawna, wi'a, "A kelɗa." Te ɲande Firawna humpaa ko o wolta. Sinaa ɗum hari o haccitaaka goɗɗo wolta, hakke maa ko o bewi. Kono ko honno goɗɗo oosiri, duwaaɗo wareede, bonnuɗo, ara daroo wi'a mo goɗɗum. Nde ɲande mo humpaa o ko o wolta. Ko ɗum non ɓay o jentike haa gasi, o faamii le ko wi'aa kon. Wonkii makko ngin ga jaɓii ko Muusaa wi'i kon ko goonga, o yeddii ɗum metti Allah. Allah daali, "Wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum." Yeddii aayeeje ɗen, al-haa'u ta'udu ilal ayat. O wi'i kon tawi wonkii maɓɓe kin hino jaɓi. Jooni non ɗum ɗon ko karkilata senndira kon ko ɗum wi'etee sami'an basiran on ɗa. Jooni non si tawi haqqille ɗen waɗaama haa gasi, golle ɗen hollaama ko ɗee ɗoo, hollete kadi ko honɗum o rewrirtee kadi. Ko honɗum o rewrirtee? Allah rewi na jotto karkila miijitoo rewa. Ko ɗum waɗi so o wi'i, "Inna hadaynahu sabila." Hadihi hiya sharia. Hadihi hiya al-kutub. Ko sharia on non jooni, inna hadaynaahu sabila, men addanii mo Qur'aana e sunna e waajuuji ɗin, ko gasetee, ko ka ndaaretee ɗon, o rewee no o faaliraa. Jooni non, imma shakiran, ɓay fow timmi, ko imma shakiran, o jaɓi, o jokki no mi wiiri non, wa imma kafuran, ma o wonti bandi, o salike. Kono men jonni mo programme ji. Ko ɗum ɗoo woni en enen ɓiɗɗo Aadama on. O addi non sort saliiɗo e jaɓuɗo. Inna a'tadna lil kafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira. Saliiɓe ɓen ko ɗum ɓe sabbi. Ɗum ko wi'ɗen ɗon kon. Ustaad en nder ɓe saranoya en. Jaɓuɓe ɓen non, innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura, aynan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira. Donc, e hino en, ko enen woni ɓiɓɓe Aadama. Ko lutti kon, karamokooɓe waɗooɓe taaliiɓe e questionji. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.